Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 34. Luˉkaꞈ liꞈ 11, ka naˉ 34. Nawˬ ve mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ naˇ hoꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ mehˆ cuˉ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Anˇ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ chi ve chi htaꞈ anatomy tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve chi awˬ, cornea tehꞈ k'oˆ ve mehˆ shiˍ chi ve vuiˇ suhˍ lo le, mehˆ g'euˆ hk'e le ve awˬ g'uiˬ lawˇ-e te, mehˆ g'euˆ hk'e le te tawˍ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ awˬ hk'aw k'o, le, pupil tehꞈ k'oˆ ve le, pupil tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ hk'a hpu k'oˆ loˬ naˉ le, mehˆ yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve, iris tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ hk'a hpu g'awehˬ ve le, mehˆ shiˍ g'awehˬ ve, mehˆ hk'a hpu g'awehˬ ve kaꞈ cawˬ ve, lens tehꞈ k'oˆ ve mehˆ g'euˆ chi feuꞈ feuꞈ te nyi mawˬ g'a ve, nyi kehˬ g'a ve kaꞈ mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve, retina tehꞈ k'oˆ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh, optic nerve k'oˆ ve mehˆ caˆ le, mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ caˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Vitreous body tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ mehˆ shiˍ chi ve hk'aw lo awˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ hoˆ a ve, mehˆ shiˍ chi teˇ maˬ chi yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi, chi awˬ hk'oˆ g'oˇ ve le, cornea tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ ve te leh, oˇ mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ hk'a peu-eˬ hpaˍ k'ai leh daꞈ htaˇ hehꞈ mehˆ shiˍ chi mawˬ ve yoˬ. Ca taw chi ve awˬ hk'oˆ ve aꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh awˬ shaˍ teˇ hpaˍ ca tawˆ la leh hoˆ a laˇ k'o maˇ mawˬ daꞈ ve k'o, awˬ shaˍ g'a gehˆ baˬ e ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'oˆ teˇ toˆ mehˆ g'euˆ hk'e le ve awˬ hk'oˆ teˇ toˆ htaˍ ve chi ve cornea tehꞈ k'oˆ ve vuiˇ suhˍ ve teˇ toˆ chi ve chi hpui ve, mehˆ hpui ve k'oˆ hk'e leh maˇ mawˬ a laˇ k'o, oˇ ve teˇ toˆ k'awꞈ yuˬ baˬ ha leh teˇ pawˆ mehˆ shiˍ aꞈ teˇ pawˆ mehˆ kehˬ le, mehˆ shiˍ aꞈ mehˆ nehˉ a ve, mehˆ g'euˆ teˇ pawˆ k'awꞈ keu a leh mehˆ kehˬ maˇ keu tuˬ loˍ ve hk'a gaˬ yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ te chehˇ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve nawˬ maˇ mehˆ shiˍ chi nyi a leh mawˬ a ve k'oˆ ve chaw, nyi ma nyi a leh mawˬ a ve tiˉ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a leh mawˬ e tuˬ awˬ pon chi ve teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, yawˇ hk'awˇ yawˇ awˬ htaiˍ awˬ htaꞈ te kanˉ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, teˇ maˬ maˇ te a laˇ k'o mehˆ shiˍ chi maˇ mawˬ e ve yoˬ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a ciˉ chi hk'e ngeh chaweh g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 34, nawˬ ve mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ ceˇ. Nawˬ awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a tuˬ nawˬ ve mehˆ shiˍ chi kawˆ faiˇ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ naˇ hoꞈ leh hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, mehˆ shiˍ hpaw leh mehˆ mawˬ ve laˇ. Mehˆ shiˍ hpaw kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ ve laˇ. Mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. Mehˆ shiˍ maˇ cawˬ kaꞈ mawˬ puiˉ ve hk'e le ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo sense tehꞈ k'oˆ ve, aˬ yuˬ maˇ kawˆ k'o aˬ yuˬ k'oˆ ve hkanˍ yuˬ puiˉ ve chi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nyi a leh mawˬ ve chi awˬ teˇ ceuˬ le. Awˬ hkawˇ tawˆ la ve pa taw naˍ paw g'a kaˇ ve awˬ jawˬ caˆ teˇ ceuˬ le, jawˬ caˆ ngaˇ caˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ shaˉ ca laˬ laˇ pa taw, suhˆ ve awˬ shaˉ laˇ maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ laˬ laˇ k'o, naˍ hk'awˇ hk'aw awˬ shaˉ nuˬ puiˉ ve awˬ nuˬ puiˉ ve awˬ shaˉ teˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ. Peuˬ k'o, caˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ ha tehꞈ hk'oˆ keu piˇ a k'o, awˬ hkui htaꞈ shiˍ ve chi ve jawˬ caˆ teˇ ceuˬ leh, ngaˬ hui aꞈ ca dawꞈ a laˇ k'o, a yehˇ htawˇ laˇ k'o, nuˇ ehˍ k'ai ve, hehˉ chaweh vaˇ laˇ k'o, htiˍ a laˇ ve naˬ ve jawˬ puiˉ ve jawˬ caˆ ngaˇ caˆ cawˬ ve le. Jawˬ caˆ ngaˇ caˆ cawˬ ve. K'o jawˬ caˆ ngaˇ caˆ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ kaꞈ jawˬ caˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Mehˆ shiˍ chi kaꞈ maˇ mawˬ a laˇ k'o le, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve chaw chaw naˍ paw k'awꞈ htaˆ jaˇ ve le. Naˍ paw jawˬ caˆ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o naˍ paw maˇ htaˆ hk'a ceh ceh maˇ kaˇ puiˉ hk'a ceh ceh a yiˇ maˇ taˍ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ leh maˇ mawˬ a laˇ k'o, mehˆ shiˍ aꞈ cuˇ leh awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ leh te taˍ ve awˬ sheuˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ ve nehˬ ve uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ shiˍ cuˇ leh mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ mawˬ e ve yoˬ. Ca taw mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ hk'a peuˬ kaꞈ kehˬ te nyi cehˬ k'oˆ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peuˬ kaꞈ maˇ mawˬ leh, mawˬ gaˇ ve ceh tiˉ k'o mawˬ k'o, chi awˬ mehˆ shiˍ mawˬ a ve hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve. K'o mehˆ shiˍ mawˬ a ve a pa taw nyi ma hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve mehˆ shiˍ chi nyi a k'o le. Chaw mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ a ve chaw nyi ma hk'aw loꞈ e ve. Tawˇ pa k'o, Eˇvaꞈ hk'e yoˬ law k'o, awˬ k'aw ce cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ ve awˬ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, awˬ maˇ heˆ vaˬ, caˇ k'o maˇ suh vaˬ k'oˆ leh k'awꞈ nyi a htaˇ, awˬ yoˬ law iˉ shiˍ chi daꞈ jaˇ law, caˇ k'o mehˬ ngaw ngaw, caˇ gaˇ ngaw ngaw k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ a teˇ caˉ tehꞈ nyi ma hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve. A yeˉ uiˍ jaˇ ve mehˆ shiˍ chi k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yoˬ law k'o, oˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ law. Oˇ veuꞈ k'a maˇ veuꞈ ve law nyi ma hpehꞈ law k'oˆ leh tuˬ k'oꞈ e meh. Oˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ law k'oˆ leh hk'a leh k'awꞈ nyi a ve, oˇ daꞈ jaˇ law k'o, po htoˇ ve heuˆ gaˇ tcaꞈ. A shu le haˉ ca na nyi haˉ ca kuiˬ k'oˆ awˬ leh meuˇ k'o haˉ chaw hpehꞈ ve. Oˇ chi hk'e ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi kaꞈ hk'awꞈ teˇ k'awꞈ laˬ ve le k'o, mehˆ shiˍ hk'oˆ, mehˆ shiˍ nyi a leh heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve hk'oˆ tiˉ laˬ ve a pa taw, mehˆ shiˍ nyi a leh heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ la laˇ k'o lehˬ, awˬ to chi kaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ laˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi cawˬ ve hk'e le hk'a dehꞈ dehꞈ nyi mawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh maˇ cawˇ cawehˇ ve awˬ ceuˬ ca k'awꞈ nyi mawˬ laˇ k'o kaꞈ, nyi hpiˇ a laˇ k'o, awˬ to teˇ to naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ caˉ daꞈ leh, mehˆ shiˍ awˬ tehˬ awˬ na cuˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na maˇ cuˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ mehˆ hk'a hpu cawˬ ve, mehˆ shiˍ awˬ hk'a hpu cawˬ leh mawˬ ve maˇ mawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ co ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ tuˉ cawˬ, mehˆ hk'a hpu lonˉ kaꞈ g'euˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ puiˉ a ve k'oˆ ve chaw, awˬ pawˆ leh awˬ kehˉ keu a leh maˇ mawˬ puiˉ a ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo co ha hpawˇ k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ tehˬ awˬ na cawˇ a ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇmawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 10 g'aˇ awˬ hk'aw ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve nyiˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'ai ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn yawˇ hui k'oˆ maˍ piˇ ve, oˇ kaˬ lo teˇ geh chehˇ leh caˇ tuˬ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chiˇ mvuh htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ law tehꞈ oˇ teˇ hkui shiˍ la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve aꞈ mawˬ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve tehꞈ maˇ nyi mawˬ g'a lawꞈ lawꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ hk'oˆ chi dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ chi hoˆ behˬ a laˇ puiˉ ve k'oˆ ve chi co ha mehˆ shiˍ hk'aw g'a mawˬ ve. K'o Hpaˍriˍsehˇ hui, Saˍduˆkehˇ hui, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ aꞈ nyi mawˬ ve chaw, peu venˇbaˆ yaˇ chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve ceh tiˉ nyi mawˬ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ. Chi chaw kaoˇ, chi chaw shoˍ shaꞈ, chi g'a tiˇ pehˍ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi hk'e te nyi mawˬ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le, mehˆ shiˍ tuˉ mehˆ shiˍ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi mawˬ ve chaw maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw nyi mawˬ ve. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi mawˬ ve nyi yaꞈ ve a pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ, cawˇ a ve a maˇ mawˬ mawˬ te te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o mehˆ cuˉ paˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui Saˍduˆkehˇ hui htaꞈ deˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui mehˆ cuˉ paˍ chawˇ chaweh yaꞈ k'aw sheh yaꞈ k'aw miˬ k'oˍ k'a ve ceh yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yoˬ, mehˆ cuˉ paˍ chawˇ chaweh yaꞈ k'aw sheh yaꞈ k'aw sheh k'ai k'o, yaꞈ k'aw sheh k'ai k'o, miˬ k'oˍ k'a ve ceh yoˬ k'oˆ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ, co ha hpawˇ mehˆ cuˉ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kaꞈ maˇ mawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve G'uiˬsha hpehꞈ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ a cuˇ leh neˇ aꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a kaꞈ, neˇ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˆlaˆ cuˇ leh g'aꞈ neˇ aꞈ g'aˇ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ k'ai ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ a ve, hk'a peu-eˬ mawˬ a ve shiˍ a ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh g'awˬ naˉ leh awˬ hk'aw leh nyi bawˬ leh caˇ leh awˬ hk'aw leh daꞈ ve aꞈ maˇ nyi mawˬ ve chi ve awˬ co ha mehˆ cuˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve k'oˆ ve chaw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ cawˇ ve te mawˬ ve, hpu shi aꞈ mawˬ laˇ pa taw, hpu chi aꞈ mawˬ k'o mehˆ shiˍ chi aꞈ hpfuhˇ ve kaꞈ naˆ ehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ naˉ neˬ le. Chi teˇ hpaˍ chaw mehˆ shiˍ cawˬ aꞈ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi aꞈ chi ve aꞈ yehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ kaꞈ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na mawˬ ve chaw k'awꞈ cawˬ ve k'o, mehˆ shiˍ awˬ maˇ mawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ mawˬ ve, chi ve awˬ co ha hpawˇ mehˆ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 46 tehꞈ 52 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo lawˬ caˇ chehˇ ve paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cawˇ ve Baˍtiˆmehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ maˇ mawˬ jaw, Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ hkawˇ yawˇ naˍ paw g'a kaˇ ve k'o, ngaˬ mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ ve chaw naˍ paw htaˆ jaˇ k'oˆ ve naˉ. G'a kaˇ jaw ve pa taw, awˬ deuˆ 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 te laˬ chehˇ ve a shu le k'o, Yeˍsuˆ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ law k'oˆ kuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le, ngaˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le k'oˆ ve. Baˍtiˆmehˇ chi ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ le. Ngaˬ caˇ tuˬ pehꞈ, ngaˬ paw sha tcuh laˇ, ngaˬ chi ve chi ve oˇ ve loˍ ve yawˇ maˇ k'oˆ. Yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve yawˇ shiˍ ve, mehˆ mawˬ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ mehˆ mawˬ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve. K'o Baˍtiˆmehˇ k'oˆ ve chaw paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ maˇ mawˬ ve chaw, htawnˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ mawˬ ve chaw hpehꞈ pa taw, awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, co ha ve mehˆ shiˍ k'oˆ ve chaw, mehˆ maˇ mawˬ puiˉ-a kaꞈ co ha mehˆ shiˍ mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na mehˆ mawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ ve yoˬ law k'o, naˍ baˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ mehˆ shiˍ cawˬ leh mawˬ puiˉ-a ve chaw laˇ, maˇ mawˬ puiˉ-a ve chaw laˇ. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ cawˬ-a kaꞈ cawˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ k'o, mehˆ cuˉ-a ve hk'a shuˍ yoˬ. Mehˆ shiˍ cawˬ-a leh cawˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ puiˉ k'o, nawˬ mehˆ mawˬ-a ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ cawˬ-a kaꞈ nawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ k'o, nawˬ lehˬ mehˆ maˇ cuˉ-a ve chaw yoˬ. Nawˬ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ, cawˇ ve kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ lehˬ, nawˬ lehˬ mehˆ cuˉ jaˇ-a ve chaw tehꞈ k'oˆ hpehꞈ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mehˆ shiˍ cawˬ-a leh mawˬ puiˉ-a ve chaw laˇ, mehˆ leh mehˆ shiˍ cawˬ leh cuˉ-a ve chaw laˇ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ kuiˬ hk'oˆ lo maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve k'o, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ ve k'o, mawˬ ve k'o, chi lehˬ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na mehˆ mawˬ ve mehˆ shiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui chaw yaˇ chi maˇ mawˬ ve chi mehˆ shiˍ cawˬ-a kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ. Shu te tawˆ-a laˇ htaˇ, oˇ chi hk'e te ve law le tehꞈ shiˍ ve, maˇ nyi mawˬ puiˉ ve naˉ, mehˆ shiˍ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu teˇ g'aˇ g'aˇ te tawˆ-a laˇ k'o, oˇ chi ngaˬ kaꞈ te g'a ve yaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ k'ai ve. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi mawˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ laˇ maˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve mehˆ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi tuˬ awˬ pon le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve, haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh ve htaꞈ nyi tuˬ ve mehˆ shiˍ laˇ. Mehˆ leh shu loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve ha k'aˉ puiˉ ve mehˆ shiˍ laˇ. Mehˆ k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh g'aw chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ g'a ve mehˆ shiˍ laˇ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ kaˇ-o ve, maˇ na g'a-o ve, mehˆ cuˉ paˍ, mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve hk'e le ve chaw nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve ceh, yawˇ naˍ paw htaˆ leh yawˇ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ shiˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ jawˬ caˆ ngaˇ caˆ cawˬ ve kaꞈ le, mehˆ shiˍ maˇ, jawˬ caˆ teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ jawˬ puiˉ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve leh haiˬ ve htaꞈ nyi mawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo nyi mawˬ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve miˬguiˬ yaˇ ve a loˍ htaꞈ nyi mawˬ ve, chi hk'e te nyi mawˬ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi mawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw k'o, ha k'aˉ piˇ g'a ve mehˆ shiˍ cawˬ ve chaw k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ chi daꞈ jaˇ le. Hkuiˉ zuhˬ ma mehˆ shiˍ hk'e le daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha k'aˉ puiˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ cawˬ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ chiˇ nyi taˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ puiˉ-a veuˬ. Oˇ dawˇ law kuiˬ dawˇ ti htaꞈ hk'a lehꞈ nyi taˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, dawˇ law kuiˬ dawˇ ti lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ mehˆ maˇ haˆ haˆ-e te leh chiˇ nyi taˍ leh, co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-a kaꞈ ngaˬ hui mawˬ-a ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve kaꞈ, maˇ mawˬ ve hk'e le, g'a kaˇ ve kaꞈ maˇ kaˇ paw hk'e le ngaˬ hui te chehˇ taˍ ve k'o, chi awˬ tehˬ mehˆ cuˉ-a ve chaw k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh, naˍ paw g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na mawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw taˉ laˇ peuˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ daꞈ k'o, nawˬ ve teˇ to hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ, awˬ g'euˆ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na mehˆ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hpanˍ ceˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw mehˆ shiˍ teˇ ceuˬ lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ k'o, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh a ciˉ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui na maˇ g'a, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi Ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi chehˇ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve htaꞈ nyi leh g'aˇ nuˇ k'ai ve maˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi htaꞈ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ leh nawˬ ve kanˉ hk'aw k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ g'euˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve pa taw hpehꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw hk'e le maˇ hteˇ, mehˆ shiˍ mawˬ ve pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˬ ve awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Chiˇ miˬ guiˬ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ awˬ lawn, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn dawˇ nyi leh nyi ma awˬ hk'aw shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ taˍ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ k'ai tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ. Venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve nyi ma peꞈ laˇ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ to taˇ piˇ peuˬ. Nawˬ awˬ to leh awˬ Ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Nawˬ